Yoˬ gaˇ yoˬ na loˍ-anˇ jawˇ kaꞈ eu a yehˬ a nyi a hk'a zaꞈ yoˬ gaˇ yoˬ na loˍ-anˇ Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Hk'aˬ liꞈ-euˬ chaw myaˇ la hk'oˆ taˇ chaw hpu maˇ. Iˉ naw hk'awꞈ meuˬ-eu aˉ naw aˉ yanˍ a teˇ maˬ tiꞈ poˆ hpaˇ zaˇ-euˬ pa taˇ miˇ neh Miˬ yehˇ guiˬ lanˉ ca cheuˬ maˇ. Iˉ naw a teˇ maˬ tiꞈ kawˆ loꞈ-ehˉ Miˬ yehˇ-euˬ jaˇ liꞈ laꞈ hk'oˆ haw neh g'a yuˇ guiˬ la hkaˇ-eu leh, a yehˬ a nyi chaw yoˬ g'aˇ yoˬ na loˍ-anˇ hkuˇ chaw mawˬ jeˬ pyeˬ-eu maˇ. Iˉ naw a teˇ maˬ tiꞈ kawˆ loꞈ-ehˉ haw neh g'a yuˇ guiˬ-eu g'aˇ duˬ, chehˇ lo htaꞈ-eu jaˇ liꞈ a deuˬ-a, htiꞈ yaˇ chehˇ tiꞈ poˆ byan jaˇ cheuˬ suhˍ moꞈ, yawˇ zaˬ chehˇ laꞈ hk'oˆ anˇ jaˇ liꞈ a deuˬ pyeˬ-eu mehˍ. Nyi ma g'a guiˬ maˇ. Sanˍ hpaˍ Miˬ yehˇ-anˇ guˇ-eu jeˬ-a, yaꞈ shiˍ chaw gawˇ-euˬ dawˬ hpehꞈ tuˬ hpuˇ mehˍ. Aˬ yawˬ-eu dawˬ-anˇ naˉ haꞈ-eu deuˬ-anˇ, aˬ yawˬ yaw meuˬ-ehˉ mehˬ nehˬ tcuh nehˬ-eu mehˍ. Uˉ maˍ maˍ byaˇ zaˇ ziˉ aˬ yawˬ-anˇ jaˇ cheuˬ-eu chaꞈ mehˍ. A yehˬ nyi deuˬ-oˬ, jaˇ liꞈ hui tsanˇ laꞈ hk'oˆ haw-e ngaˬ tiꞈ jawˇ. Iˉ naw tiꞈ kawˆ loꞈ-ehˉ g'a yuˇ guiˬ mawˬ-oˬ, kaˇ kawꞈ uiˍ jaˇ hoˉ loꞈ-ehˉ htaꞈ htaꞈ-eu maˇ. Miˬ yehˇ-anˇ guˇ-awˬ dehꞈ-awˬ, Miˬ yehˇ-anˇ guˇ-awˬ dehꞈ-awˬ leh, kaˇ kawꞈ uiˍ jaˇ htaꞈ-awˬ neh iˉ naw a teˇ maˬ tiꞈ kawˆ loꞈ-ehˉ g'a yuˇ guiˬ la hkaˇ-eu. A yehˬ nyi deuˬ-oˬ, iˉ naw miˇ chaꞈ hk'oˆ taˇ jawˇ loꞈ-eu a teˇ jawˇ g'aˇ yoˬ na loˍ guˇ-eu jeˬ jaˇ mehˍ. Hk'oˆ uiˍ taꞈ, htiꞈ yaꞈ htiˇ yaꞈ guˇ-eu jeˬ hk'oˆ maˍ duˇ leh-a. Tiꞈ deuˬ a naˍ nehˬ-anˇ guˇ, tiꞈ deuˬ a naˍ haiˬ-eu chaw haˍ-anˇ guˇ, tiꞈ deuˬ a naˍ haiˬ-eu tzuhˬ yaꞈ deuˬ-anˇ guˇ, laˇ htanˍ laˇ naˉ laˇ g'aˇ guˇ, jawˇ shaˉ maˍ doꞈ laˇ g'aˇ guˇ, guˇ-eu g'awˬ myaˇ jeˬ jaˇ-eu mehˍ. Guˇ-eu hk'oˆ deuˬ dawˬ tawˉ loꞈ-a, maˍ muiˬ-eu jeˬ-anˇ ehˉ keu mawˬ-eu mehˍ. Maˍ muiˬ-eu hpaw ceˇ caˬ-anˇ neh guˇ-eu jeˬ pyeˬ-eu mehˍ. Htoꞈ miˇ neh, a teˇ maˬ Miˬ yehˇ-anˇ guˇ-eu leh ehˉ ngeh tiꞈ jawˇ. A teˇ maˬ neh g'oˇ shaw htaꞈ-eu-a, Miˬ yehˇ-a g'oˇ-eu kaꞈ-eu Miˬ yehˇ pyeˬ-eu mehˍ. Miˬ yehˇ a teˇ chaw a zaꞈ g'awˬ shaˍ kaꞈ nyi-eu Miˬ yehˇ mehˍ. Htoꞈ miˇ neh Miˬ yehˇ-anˇ guˇ-awˬ leh ehˉ ngeh tiꞈ jawˇ. A teˇ maˬ-eu nuˇ neˬ laꞈ hk'oˆ law nuˇ-a, a jehˇ hpaˇ guˇ la le leh nehˬ jiˇ maˍ ngeu gaˇ leh, k'oˆ lo nuˬ laˇ tehꞈ-a lawˬ. Miˬ yehˇ g'awˬ shaˍ kaꞈ nyi, Miˬ yehˇ kaꞈ nyi duiˬ duiˬ Miˬ yehˇ pyeˬ-eu miˇ neh a jiˬ miˇ neh Miˬ yehˇ-anˇ yaˇ guˇ htaˇ leh, nehˬ-eu chaw haˍ deuˬ hk'awꞈ ni jawˇ mehˍ. Uˍ suhˍ ehˉ tcuhˉ yaꞈ-awˬ loꞈ-ehˉ maˍ muiˬ-eu hpaw ceˇ caˬ-anˇ neh doꞈ laˇ-euˬ guˇ-eu jeˬ hteuꞈ, a teˇ maˬ-eu nuˇ maˇ laꞈ hk'oˆ dawˇ-anˇ htaꞈ-eu pa taˇ neh, Miˬ yehˇ-anˇ hk'awꞈ hk'oˆ deuˬ-anˇ guˇ-eu loꞈ-ehˉ guˇ-eu jeˬ jaˇ laˇ mehˍ. Heuˬ-a, ehˉ mawˬ-eu teˇ ceuˬ-a, guˇ-eu jeˬ dawˬ tawˉ loꞈ maˍ muiˬ-eu leh maˍ ngeuˇ-a. Guˇ-eu jeˬ hk'oˆ-a, yawˇ muiˬ jeˬ hk'awꞈ ni jaˇ mehˍ. Htoꞈ miˇ neh, guˇ-eu jeˬ kaˇ kawꞈ-anˇ taˍ leh-awˬ neh, a yehˬ nyi deuˬ-anˇ biˇ g'oˇ shaw mawˬ-eu nyi jeˬ jaˇ-eu mehˍ. Guˇ yawˇ behˇ teˇ ceuˬ-a, a jeˬ ngaˬ leh ehˉ naˇ zaꞈ k'aꞈ htiꞈ g'aꞈ bawˬ leˬ g'aꞈ-anˇ guˇ-eu heuˬ teˇ ceuˬ hawˇ nyi jeˬ teˇ ceuˬ-a, zaꞈ htiꞈ g'aꞈ a daꞈ-anˇ guˇ-eu heuˬ nyi jeˬ beuꞈ gaˇ mehˍ. Zaꞈ k'aꞈ htiꞈ g'aꞈ bawˬ leˬ-anˇ guˇ-eu leh ngaˬ tiꞈ jawˇ-a, zaꞈ k'aꞈ heuˬ-a, bawˬ leˬ neh hk'ehˇ-eu jeˬ-anˇ maˍ mvuhˇ nyi, maˍ mvuhˇ pyawˇ nyi, maˍ ngeuˇ naˇ teˇ ceuˬ-a na la lehˬ naˇ, bawˬ leˬ hk'oˆ diˬ laˇ mehˍ. Tiꞈ deuˬ a na aˉ caˆ paˍ tawꞈ-anˇ neh hk'ehˍ laˇ-eu jeˬ hk'awꞈ ni jaˇ-eu mehˍ. Heuˬ-a, zaꞈ k'aꞈ deuˬ bawˬ leˬ deuˬ-anˇ guˇ-eu jeˬ pyeˬ-eu mehˍ. Nyi jeˬ teˇ ceuˬ uˍ suhˍ ehˉ tcuhˉ yaꞈ-awˬ loꞈ-ehˉ zaꞈ htiꞈ g'aꞈ a daꞈ-anˇ behꞈ guˇ-eu, guˇ-eu ehˉ hk'oˆ-a, beuꞈ gaˇ mehˍ. A yawˇ beuꞈ gaˇ ngaˬ naˇ, yawˇ zuhˇ bawˬ-eu laꞈ hk'oˆ, yawˬ ha-euˬ a daꞈ-anˇ gaˬ-eu laꞈ hk'oˆ a daꞈ-anˇ guˇ-eu mehˍ. Zaꞈ htiꞈ g'aꞈ a daꞈ-anˇ yawˇ zuhˇ bawˬ a daꞈ-anˇ gaˬ-eu miˇ neh, a daꞈ g'aꞈ-anˇ guˇ-eu heuˬ jeˬ a teˇ maˬ nuˇ maˇ laꞈ hk'oˆ yaˇ biˇ-anˇ mehˍ. A yehˬ nyi deuˬ-oˬ, htoꞈ miˇ neh, zaꞈ hk'oˆ a daꞈ g'aꞈ-anˇ yawˇ zuhˇ bawˬ mehˍ. A jiˬ miˇ neh ngaˬ naˇ, a daꞈ a suˉ g'aꞈ pyeˬ laˇ leh a yawˬ shiˍ nyi htaꞈ-eu pa taˇ neh, a daꞈ-anˇ yawˇ zuhˇ bawˬ mehˍ. Heuˬ loꞈ-ehˉ tuˉ ni a teˇ maˬ hk'awꞈ ni Miˬ yehˇ-anˇ guˇ-eu leh ngaˬ tiꞈ jawˇ, Miˬ yehˇ a suˉ g'aꞈ pyeˬ-eu laˇ leh a teˇ maˬ shiˍ nyi htaꞈ-eu pa taˇ neh, Miˬ yehˇ-anˇ guˇ Miˬ yehˇ-anˇ yawˇ zuhˇ bawˬ-eu chaꞈ mehˍ. Htoꞈ miˇ neh, a teˇ maˬ Miˬ yehˇ-euˬ jaˇ liꞈ laꞈ hk'oˆ haw ngaˬ tiꞈ jawˇ, Miˬ yehˇ-anˇ guˇ-eu maˍ ngeuˇ naˇ, Miˬ yehˇ-anˇ yawˇ zuhˇ bawˬ-eu leh ehˉ gaˇ kawꞈ heuˬ-anˇ taˍ leh-awˬ neh, gaˇ kawꞈ g'awˬ myaˇ ni bon-anˇ htaꞈ mehˍ. A teˇ maˬ jaˇ liꞈ laꞈ hk'oˆ haw ngaˬ tiꞈ jawˇ, dawˬ daꞈ suhˍ moꞈ yawˇ hui tiꞈ yuˇ yaꞈ shiˍ laꞈ hk'oˆ heuˬ loꞈ-ehˉ ehˉ htaꞈ mehˍ. Sanˍ hpaˍ Miˬ yehˇ-anˇ guˇ-eu jeˬ-a, a jeˬ a jeˬ, yaꞈ shiˍ chaw gawˇ-oˬ tuˬ chiˇ mehˍ leh ehˉ htaꞈ mehˍ. Hk'oˆ uiˍ taꞈ, 36 pun byan jaˇ cheuˬ suhˍ moꞈ yawˇ yaꞈ tiˉ nehˆ laꞈ awˬ hpaw ha g'uiˬ tiꞈ jawˇ, haiˬ yeu tsawˇ haˍ deuˬ aˬ, miˬ yanˇ guˇ-awˬ zuhꞈ jeˬ a yawˬ mehˍ siˉ maˇ jaˇ ce. Haiˬ yeu tsawˇ haˍ deuˬ aˬ, miˬ yanˇ maˇ guˇ, miˬ yanˇ k'awꞈ nyi yawˇ zuhꞈ maˇ baw-a. Hk'oˆ uiˍ taꞈ, Maꞈhtehˍ suhˍ moꞈ yawˇ uiˍ 10 yawˇ yaꞈ 28 laꞈ hk'oˆ yaꞈ teˇ maˬ hpawˇ ha g'uiˬ tiꞈ jawˇ, a jawˇ-ehˉ boꞈ htaꞈ ngaˬ naˆ, g'aw mawˇ hawˇ-eu saˍ laˇ hui nyiˬ jeˬ loˬ-awˬ, shiˍ buiˇ law ma laꞈ hk'oˆ la caw nya-eu g'aꞈ pyeˬ-eu miˬ yanˇ guˇ-awˬ. G'aw mawˇ shiˍ shaˍ jiˉ la caw nya-eu deuˬ-anˇ guˇ tehꞈ maˇ ngeuˆ. G'aw mawˇ hawˇ-eu saˍ laˇ la caw nya-eu miˬ yanˇ guˇ-awˬ leh ehˉ htaꞈ meh. Hk'oˆ uiˍ taꞈ Hkaˍliˇzaꞈ deuˬ Sanˍ hpaˍ miˬ yanˇ zaw zuhꞈ baw-awˬ yawˇ dehꞈ dehˬ-awˬ leh, g'a hk'ehˇ suhˍ moꞈ yawˇ hui g'uiˬ yawˇ yaꞈ 31 laꞈ hk'oˆ k'awꞈ nyi boꞈ-anˇ htaꞈ meh. Htoꞈ miˇ neh, Jaˇ liꞈ laꞈ hk'oˆ haw g'uiˬ tiꞈ jawˇ, k'awꞈ myaˇ niˆ jaˇ meh maˇ heˆ ce chaw ehˉ k'awꞈ nyi, Jaˇ liꞈ dawˬ tawˇ lo aˬ duiˇ maˬ-anˇ miˬ yanˇ guˇ-awˬ deˇ leh htoꞈ meh neh la-oˬ meh. Miˬ yanˇ guˇ leh ehˉ teˇ jeˬ-a, yawˇ meuꞈ teˇ jeˬ meh. Maˇ meuꞈ maˇ ngaˆ, miˬ yanˇ guˇ ngeh tiꞈ jawˇ, yawˇ meuꞈ jeˬ g'awˬ myaˇ niˆ jaˇ meh. Htoꞈ miˇ neh iˉ naw yawˇ meuꞈ ngaˬ jeˬ byan niˆ aˬ duiˇ maˬ-anˇ g'a biˇ neh mawˬ miˇ-a. Aˬ duiˇ maˬ miˬ yanˇ guˇ ngeh tiꞈ jawˇ, miˬ yanˇ zaw zuhꞈ baw ngeh tiꞈ jawˇ, aˬ duiˇ ha-euˬ dehꞈ ziˉ laꞈ hk'oˆ meuꞈ-eu guiˬ lanˬ deuˬ keu le nya-eu gaˇ kawꞈ taˍ leh-awˬ neh ngaˬ jeˬ hui lo-ehˉ ehˉ neh mawˬ miˇ-a. Yawˇ behˇ teˇ jeˬ-a, miˬ yanˇ guˇ-eu jeˬ-a, yaꞈ shiˍ tsuhˇ gawˇ-euˬ tuˬ chiˇ meh. Hui-a, dawˬ daˬ suhˍ moꞈ yawˇ hui tiꞈ yawˇ yaꞈ shiˍ laꞈ hk'oˆ aˬ duiˇ maˬ-anˇ hpaˇ meh neh laꞈ htaꞈ-euˬ meh. Hui lo ehˉ htaꞈ meh. Sanˍ hpaˍ miˬ yanˇ guˇ-eu jeˬ-a, yaꞈ shiˍ tsuhˇ gawˇ-euˬ tuˬ chiˇ meh. Yaꞈ shiˍ tsuhˇ gawˇ hawˇ-eu dawˬ mehˍ dawˬ tcuh-anˇ beh-eu deuˬ-a, aˬ tcuhˍ aˉ gawˇ meh leh ehˉ htaꞈ meh. Dawˬ daˬ suhˍ moꞈ leh ngeh tiꞈ jawˇ-a, aˬ duiˇ maˬ-anˇ yawˇ meuꞈ jeˬ hawˇ-eu yawˇ deuˇ jeˬ tseˇ paˆ nyaˇ niˆ aˬ duiˇ maˬ-anˇ meh neh laˬ-eu Jaˇ liꞈ hpaˇ dawˬ tiꞈ dawˬ pyeˬ-eu meh. Aˬ duiˇ maˬ yaꞈ shiˍ tsuhˇ gawˇ awˇ nyaˇ niˆ aˬ juˬ-ehˉ yaꞈ mvuhˇ la, aˬ tcuhˍ aˉ gawˇ maˇ pyeˬ niˆ aˬ juˬ-ehˉ yaꞈ mvuhˇ la leh, aˬ duiˇ maˬ-anˇ htoꞈ meh neh laˬ-eu Jaˇ liꞈ tiꞈ dawˬ pyeˬ-eu meh. Yawˇ yaꞈ shiˍ hui laꞈ hk'oˆ aˬ duiˇ maˬ-anˇ ehˉ neh laˬ-eu aˬ jeˬ ngaˬ yehˬ nyiˇ dawˬ, Sanˍ hpaˍ miˬ yanˇ guˇ-eu jeˬ-a, yaꞈ shiˍ tsuhˇ gawˇ tuˬ chiˇ meh leh ehˉ htaꞈ meh. Aˬ duiˇ maˬ miˬ yanˇ beh guˇ naˇ, miˬ yanˇ beh yawˇ zuhꞈ baw naˇ, aˬ duiˇ maˬ miˬ yanˇ-euˬ yaꞈ shiˍ tsuhˇ gawˇ za tehꞈ-a leh, Jaˇ liꞈ hui tsuhˇ laꞈ hk'oˆ mawˬ la meh. Miˬ yanˇ guˇ-eu baˬ taˍ neh yaꞈ shiˍ tsuhˇ gawˇ nawˬ laˇ tehꞈ-a, yaꞈ shiˍ tsuhˇ gawˇ za tehꞈ-a leh ehˉ htaꞈ meh. Hk'oˆ uiˍ taꞈ nyiˇ jeˬ teˇ jeˬ-a, miˬ yanˇ guˇ naˇ, miˬ yanˇ zaw zuhꞈ baw-eu jeˬ pyeˬ-eu meh. Miˬ yanˇ guˇ naˇ, miˬ yanˇ zaw zuhꞈ baw-eu jeˬ pyeˬ-eu meh. A yehˬ nyiˇ dawˬ, shaˉ neˬ haw sheˍ, uˍ miˉ dawˬ tawˇ lo-anˇ beh-euˬ miˬ yanˇ miˇ htaꞈ hk'oˆ taˍ tsawˇ haˍ zaˍ lo-ehˉ dehꞈ le-awˬ neh, aˬ duiˇ tsawˇ haˍ zaˍ nehˉ shaˍ le zanˬ le htaꞈ Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ-anˇ nuˬ kuiˬ-awˬ sheˍ. Aˬ yawˬ aˬ duiˇ tsawˇ haˍ zaˍ lo-ehˉ pyeˬ-awˬ neh miˇ htaꞈ hk'oˆ taˍ dehꞈ le-euˬ meh. Hk'oˆ uiˍ taˍ aˬ duiˇ tsawˇ haˍ zaˍ g'aˇ tuˬ aˬ yawˬ laꞈ yaꞈ hk'oˆ taˍ hkanˇ shiˉ-euˬ meh. Hui-a, aˬ duiˇ tsawˇ haˍ zaˍ deuˬ g'aˇ tuˬ huiˍ duiˇ duiˇ-eu jeˬ, zanˬ liˇ hpaˍ geh-eu jeˬ pyeˬ-eu meh. Aˬ jeˬ miˇ neh naˇ, uˍ miˉ dawˬ tawˇ lo-anˇ beh-euˬ miˬ yanˇ, paoˬ huiˍ duiˇ duiˇ-eu miˬ yanˇ, aˬ duiˇ tsawˇ haˍ zaˍ lo-ehˉ pyeˬ-awˬ neh miˇ htaꞈ hk'oˆ taˍ dehꞈ le-euˬ meh. Aˬ duiˇ ha iˍ baˇ g'aˇ tuˬ aˬ yawˬ laꞈ yaꞈ hk'oˆ taˍ hkanˇ shiˉ neh laˬ meh. Htoꞈ miˇ neh a yehˬ nyiˇ dawˬ, aˬ yawˬ-anˇ aˬ duiˇ maˬ htaꞈ huiˍ hkaˇ-eu, aˬ yawˬ-anˇ zaw zuhꞈ baw hkaˇ-eu, aˬ duiˇ maˬ a yehˇ maˬ yuˇ niˆ, maˬ ngeuˇ naˇ maˬ htaꞈ huiˍ niˆ, maˬ ngeuˇ naˇ zaw zuhꞈ maˬ baw niˆ, aˬ duiˇ ha hk'a dehꞈ mawˬ lo-ehˉ dehꞈ maˬ ngeuˇ. Miˬ yanˇ zaw zuhꞈ baw, miˬ yanˇ htaꞈ huiˍ htaꞈ maˇ-eu laꞈ hk'oˆ, aˬ duiˇ maˬ yawˇ dehꞈ dehꞈ hkaˇ-eu. Aˬ jeˬ miˇ neh naˇ, miˬ yanˇ-a, baoˬ huiˍ-eu miˬ yanˇ pyeˬ-awˬ neh, yawˬ jeˬ yawˬ na lo-anˇ beh-euˬ miˬ yanˇ pyeˬ-eu hk'awꞈ, aˬ duiˇ maˬ tsawˇ haˍ zaˍ-anˇ gaˬ-eu miˇ neh, aˬ duiˇ maˬ tsawˇ haˍ zaˍ deuˬ iˍ baˇ laꞈ hk'oˆ neh hk'a k'oˍ nehˬ laˬ-eu g'aˇ tuˬ, aˬ yawˬ miˇ htaꞈ hk'oˆ taˍ yaꞈ hk'aˇ le-awˬ, aˬ duiˇ maˬ g'aˇ tuˬ laꞈ yaꞈ hk'oˆ taˍ hkanˇ shiˉ nehˬ laˬ-eu meh. Hui-a, aˬ duiˇ maˬ-anˇ gaˬ duiˇ duiˇ-eu jeˬ pyeˬ-eu meh. Awˬ neh suhˉ jeˬ teˇ jeˬ, aˬ duiˇ maˬ miˬ yanˇ beh guˇ ngeh tiꞈ jawˇ, ziˇ baw yiˇ za-eu meh leh, Jaˇ liꞈ laꞈ hk'oˆ aˬ duiˇ maˬ-anˇ hpaˇ meh nehˬ laˬ-eu meh. Hui-a, dawˬ daˬ suhˍ moꞈ yawˇ hui 14, yawˇ yaꞈ 27 laꞈ hk'oˆ aˬ duiˇ maˬ-anˇ hui lo-ehˉ hpaˇ meh nehˬ laˬ-eu meh. Sanˍ hpaˍ miˬ yanˇ guˇ-eu jeˬ-a, dehꞈ-eu saˍ laˇ lawˇ g'awꞈ pyeˬ-awˬ, shiˉ-eu lawˇ juˬ-awˬ gaˇ jaw jaw nya-eu meh leh ehˉ htaꞈ-euˬ meh. Hawˉ neh dawˬ daˬ suhˍ moꞈ yawˇ hui 15, yawˇ yaꞈ 23 laꞈ hk'oˆ hui lo-ehˉ hpaˇ ehˉ htaꞈ-euˬ meh. Sanˍ hpaˍ miˬ yanˇ guˇ-eu jeˬ, ziˇ baw ziˇ za-awˬ, nuˇ shaˉ oˍ uiˍ taꞈ hk'awˍ lanˉ hk'aˇ maˍ zaˉ leh ehˉ htaꞈ meh. A yehˬ nyi doˬ, iˉ naˬ miˇ htaꞈ k'oˆ taˍ dehꞈ luˬ-eu tcuhˉ haˍ deuˬ, miˬ yehˬ maˍ shiˍ nya-eu tcuhˉ haˍ deuˬ ngehˉ jehˬ, meuˬ-eu dehꞈ ziˉ hui aˬ jawˇ ehˉ la leh naˇ haˍ g'a tiꞈ jawˇ. Ziˇ baw ziˇ za-eu dehꞈ ziˉ hui aˬ jawˇ ehˉ la leh g'a tiꞈ jawˇ-a. Miˇ htaꞈ k'oˆ taˍ hpyuˇ suhˉ miˬ awˬ gaˬ deuˬ jaꞈ kuˬ jiˇ-awˬ, yawˬ ha hk'aˇ mvuhˇ mawˬ-eu jeˬ mvuhˇ nya-eu hui-aˬ, ziˇ baw ziˇ za-eu guiˬ lanˬ baw-eu ziˇ meh leh ehˉ htaꞈ meh. Ehˉ k'o, aˬ duiˬ maˬ miˬ yehˇ-eu Jaˇ liꞈ laꞈ hk'oˆ haw g'a tiꞈ jawˇ hk'aw lo ehˉ maˬ ngaˬ. Aˬ duiˬ ha dehꞈ ziˉ laꞈ hk'oˆ ziˇ baw ziˇ za mawˬ naˇ, dehꞈ-eu saꞈ laˇ za mawˬ naˇ, aˬ geu jeˬ a jeˇ. Miˬ yehˇ-anˇ yaꞈ guˬ-eu meh. Miˬ yehˇ-anˇ zuh zuh yaꞈ baw-eu meh. Hui-aˬ, aˬ duiˬ maˬ dehꞈ ziˉ laꞈ hk'oˆ ziˇ baw ziˇ za-awˬ neh, aˬ duiˬ ha-euˬ dehꞈ-eu saꞈ laˇ lawˇ gaw pyeuf-eu g'aˇ tuˬ, miˬ yehˇ-anˇ guˇ-eu laꞈ hk'oˆ miˬ yehˇ aˬ duiˬ maˬ-anˇ biˇ neh la-eu jeˬ pyeuf-eu meh. Hawˇ-eu oˇ jeˬ teˇ jeˬ-a, miˬ yehˇ-anˇ guˇ-eu leh teˇ jeˬ-a, miˬ yehˇ-anˇ beh uˍ duˬ htanˬ-eu jeˬ pyeuf-eu meh. Miˬ yehˇ-anˇ beh uˍ duˬ htanˬ-eu jeˬ pyeuf-eu meh. Miˬ yehˇ-anˇ beh uˍ duˬ htanˬ-eu leh g'a tiꞈ jawˇ-a, miˬ yehˇ ngaˬ-anˇ beh-eu g'a pyeuf-eu meh. Miˬ yehˇ ngaˬ-anˇ hk'a k'oꞈ nehˬ la-eu g'a pyeuf-eu meh. Miˬ yehˇ ngaˬ-anˇ chaw ba-eu g'a pyeuf-eu meh. Teˇ miˇ neh ngaˇ miˬ yehˇ-anˇ beh uˍ duˬ htanˬ-eu maˇ leh ehˉ mawˬ-eu jeˬ pyeuf-eu meh. Iˉ naˬ, aˬ duiˬ maˬ miˬ yehˇ-anˇ beh guˇ naˇ, miˬ yehˇ-anˇ beh uˍ duˬ htanˬ hk'aˇ-eu, jawˇ naw keu le naˇ, miˬ yehˇ-euˬ tuˬ htaꞈ nyu le-awˬ neh, miˬ yehˇ-euˬ tcuhˉ haˍ deuˬ neh htiꞈ kawˆ loꞈ-ehˉ, miˬ yehˇ-anˇ beh uˍ duˬ htanˬ le hk'aˇ-eu, hawˇ-eu yawˬ nawˉ yawˬ na loˬ, aˬ duiˬ maˬ miˬ yehˇ neh dawˬ ngehˬ chaw g'aˇ tuˬ guiˬ lanˬ shaˇ hk'aˇ-eu, hawˇ-eu miˬ yehˇ aˬ duiˬ maˬ-anˇ biˇ ngehˬ chaw g'aˇ tuˬ, miˬ yehˇ-euˬ Jaˇ liꞈ-anˇ gui-awˬ neh, aˬ duiˬ maˬ shaˉ neꞈ shaˉ sawˉ dzaw geuˬ hk'aˇ-eu, aˬ jeˬ miˇ neh ehˉ naˇ, aˬ duiˬ maˬ miˬ yehˇ-anˇ beh uˍ duˬ htanˬ g'a tiꞈ jawˇ. Miˬ yehˇ-oˬ, nawˬ-eu guiˬ lanˬ jaˇ cheuˬ maˇ de, guiˬ lanˬ huiˬ duiˬ duiˬ miˇ-a de, miˬ yehˇ-oˬ de leh, miˬ yehˇ-anˇ zuh zuh baw htaꞈ hui-eu jeˬ pyeuf-eu meh. Hawˇ-eu ngaˬ jeˬ teˇ jeˬ-a, aˬ duiˬ maˬ miˬ yehˇ-anˇ guˇ g'a tiꞈ jawˇ, meuˬ-eu guiˬ lanˬ deuˬ za-eu meh. Meuˬ-eu guiˬ lanˬ deuˬ za-eu meh. Suhˍ cheˇ tiꞈ bon byan jaˇ cheuˬ suhˍ moꞈ yoˬ yaꞈ chehˇ ve laꞈ hk'oˆ ehˉ htaꞈ, nawˬ-anˇ zuh deuˬ-eu hk'oˆ taˍ, nawˬ neh biˇ-eu guiˬ lanˬ hk'oˆ deuˬ aˉ naˆ ni byan kuˬ-eu ngaˇ. Nawˬ-anˇ veuˇ-eu tcuhˉ haˍ deuˬ-anˇ nawˉ aˉ naˆ ni meuˬ-eu gaˇ kawˆ miˉ htaꞈ zaꞈ deuˬ mawˇ jiˇ luꞈ meh leh ehˉ htaꞈ meh. Iˉ naˬ, aˬ duiˬ maˬ meuˬ-eu guiˬ lanˬ hui deuˬ za mawˬ naˇ, miˬ yehˇ aˉ naˆ ni meuˬ-eu, miˬ yehˇ aˉ naˆ ni jaˬ-eu gaˇ kawˆ aˬ duiˬ maˬ uiˍ dehꞈ ziˉ laꞈ hk'oˆ biˇ keu le mawˬ naˇ, miˬ yehˇ-anˇ beh guˇ-awˬ yawˇ dehꞈ dehꞈ hk'aˇ-eu. Teˇ miˇ neh a yehˬ nyiˇ doˬ, aˬ duiˬ maˬ yawˬ g'aˇ yawˬ na loˬ, miˬ yehˇ-anˇ beh guˇ-awˬ, miˬ yehˇ-anˇ beh zuh zuh baw htaꞈ hui-eu laꞈ hk'oˆ yawˇ dehꞈ dehꞈ hk'aˇ-eu. Miˬ yehˇ-anˇ guˇ-eu leh teˇ jeˬ-a, miˬ yehˇ-anˇ beh gaˬ-eu gaˇ ehˉ mawˬ meh. Miˬ yehˇ-anˇ beh guˇ-eu leh ehˉ teˇ jeˬ-a, miˬ yehˇ neh uˉ lanˇ laꞈ hk'oˆ yawˇ dehꞈ dehꞈ gaˇ ehˉ keu mawˬ-eu jeˬ pyeuf-eu meh. Aˬ duiˬ ha-euˬ dehꞈ ziˉ hk'oˆ taˍ, aˬ yawˬ biˇ uˉ lanˇ sanˍ hpaˍ g'a biˇ pyeuf-awˬ neh, aˬ duiˬ ha-euˬ dehꞈ ziˉ laꞈ hk'oˆ yawˬ jeˬ yawˬ na loˬ, aˬ yawˬ-anˇ beh a nehˬ-awˬ neh yawˇ dehꞈ dehꞈ gaˇ ehˉ keu mawˬ meh. Hawˇ neh hui jeˬ jeˬ-eu teˇ jeˬ-a, miˬ yehˇ-anˇ beh guˇ, miˬ yehˇ-anˇ beh zuh zuh baw htaꞈ hui-eu leh ehˉ g'a tiꞈ jawˇ-a, aˬ duiˬ ha-euˬ dehꞈ ziˉ laꞈ hk'oˆ miˬ yehˇ naˍ baˍ tiꞈ biˇ jawˇ gaˇ ehˉ keu mawˬ-eu jeˬ pyeuf-eu meh. A yehˬ nyiˇ doˬ, iˉ naˬ nawˬ-eu ga zeˇ gaˇ htaw hpaw jawˇ-eu chaw deuˬ, a yehˬ nyiˇ deuˬ, aˬ juˇ-ehˉ dehꞈ-eu hk'awꞈ, aˬ juˇ-ehˉ geh-eu hk'awꞈ ni, iˉ naˬ nawˬ nawˬ-eu mawˇ do neh aˉ danˍ beh-awˬ, ngaˬ-eu mawˇ do neh aˉ danˍ beh-awˬ, leh mehˍ hui hpawˇ aˬ duiˬ maˬ miˬ yehˇ-anˇ beh guˇ, miˬ yehˇ-anˇ zuh zuh baw htaꞈ hui-eu laꞈ hk'oˆ dehꞈ daꞈ liꞈ hk'aˇ-eu leh iˉ naˬ yawˬ nyu nyu leh geh-eu aˉ yaꞈ hui laꞈ hk'oˆ yawˬ g'aˇ yawˬ na loˬ neh tiꞈ kawˆ loꞈ-ehˉ g'a yuˇ geuꞈ mawˬ-eu jeˬ pyeuf-eu maˇ hk'a yehˬ gaˬ-eu a yehˬ nyiˇ yawˬ g'aˇ yawˬ na loˬ hk'oˆ taˍ, miˬ yehˇ jawˇ gaˇ neh-eu laꞈ hk'aˬ chehˇ nuˇ shaˉ oˬ-eu jeˬ tiꞈ byanˇ tiꞈ loˬ keu le loˬ.